Ac yn ola heno, mae yna ymdrech o'r newydd y Môn i gael gwarad ar holl fincod Americanaidd sydd ar yr ynys. Mae'r mamaliad bychain yn fygythiad i rywogaethau cynhenid fel y llygoden ddŵr. A gwarchod yr rheini di'r bwriad fel y clywodd Dafydd Gwyn. Gwarchodfa natur Cors Ddiga, chydig filltiroedd o Langefni ac arbenigwyr ar gadwraeth wrth ei gwaith. Y rafft di hwn, da ni'n defnyddio fo i fonitro anifeiliad sydd ar yr afon. Mae gennym ni'r cawell bach yma hefo clai yna fo. A beth sy'n digwydd ydy bod yr anifel, pan mae o yn mynd ar y rafft, yn mynd drwy'r twnnel ac yn gadael olion troed ar y clai. Bwriad ydy bod ni'n gallu ffeindio os oes lygo dŵr ar yr afon, y dyfrgwn yn defnyddio nhw hefyd, ond hefyd i weld os oes minc yn defnyddio ar afon hefyd. Faint o gur pen ydy'r mincod yma? Wel, maen nhw'n gallu bod yn broblem fawr. Da ni bod lwcus yn Sir Fôn, da ni wedi bod yn gweithio ar brosiectau tebyg ers blynyddoedd, ond da ni'n ffeindio bod yna fwy a fwy o minc o gwmpas, felly mae'n bwysig rhan bod ni yn canolbwyntio yn galad ar trio ffeindio nhw, ac fe rhaid ni gael gwarad ohonyn nhw wrth gwrs. To begin with, Canadian wild mink. Gyda'r galw'n fawr am ei ffwr, mi ddath y mincod cyntaf i Brydain rhyw ganrif yn ôl, a rhai o'r rheini yn ei tro yn llwyddo i ddianc i'r gwyllt. Dyna o dechrau'r trafferthion. Mae'r cynllun 19 mis yma wedi cael bron i 100,000 o bunna gan Lywodraeth Cymru, a mi fydd na wirfoddolwyr rwan yn cael ei hyfforddi i fonitro afonydd ac unrhyw ardaloedd eraill i alla'r mincod fod yn byw. Nathon ni gychwyn yn gwaith nôl 95-96, llawer o waith i farwyo'r goch. Da ni'n gwneud gwaith efo dyrgwn a llygod y ddŵr. Ac beth ni'n eisiau gwneud ydy gwarchod yr hyn sy'n gwneud ni'n wahanol. Y hyn sy'n gwneud Môn a'r ardal yn unigryw. A dydy'r gwaith ni'n gwneud efo rhywogaethau naturiol ddim mor wahanol i'r gwaith ni'n gwneud fel menteriaeth, gwarchod y menteriaeth, gwarchod y treftadaeth, gwarchod yr hyn sy'n gwneud ni'n wahanol. A dyddiau yma, mae'n bwysig bod ni yn gwerthfawrogi ac yn rhoi gwerth ar hyn sy'n gwneud ni'n wahanol. Dwi'n meddwl bod ni'n bod lwcus yma bod yr ynys o fytai fatha rhyw warchodfa naturiol ar gyfer y llygod dŵr. Ond hefyd, wrth gwrs, mae'r minc yn effeithio adar hefyd sy'n nythu ar y llawr a falle hefyd, so mae'n bwysig bod ni'n edrych ar hyn. Ac efo'r cynllun diweddara, mae ydych chi'n mynd dros y bont hefyd yn gweithio ar y tir mawr hefyd? Yndan, da ni'n mynd i drio gwneud dipyn ar y tir mawr hefyd, achos wrth gwrs mae minc yn broblem yn fanno hefyd. Felly wrth drio edrych ar y ddwy ochr i'r fennau, da ni'n gobeithio gallu helpu'r broblem. Môn di-finc, dyna'r gobaith yn y pen draw felly, ond gwaith i'w wneud cyn hynny ar yr ynys ag ar y tir mawr.